Koy ma bêrz, bêrz û ona bêrz. Tîj pê koyon ra bina berz. Şewq û rindê xwu dona welat mi ser. Şewq û rindê xwu dona welat mi ser. Tîj weş germin a, zerrê mi bî tu nibna, zerrê mi bî tu nibna. Tîj û awk û erd û hewa û paka û şilî û bereket on mon vilê xelî, bereket on mon vilê xelî. Ma pê şa bên vilê telî, ma pê razî bên vilê telî. Hor gêrên sê siyê arî, dikên tarî, dikên yarî. Dikên yarî, dikên tarî. Aşm gi şina û gi yina, zerrê mi asir helyina, zerrê mi asir helyina. Cigêr mi asir vêşen, çeher gilê as, çeher çiley riyêr azadî kên reşnahî, riyêr azadî kên reşnahî. Ma welat ra von, welatê rojê, tey mon ma di êst, von inkey nî bajê. Tey mon ma di êst, von inkey nî bajê. Ereb û Tirk ma ra von ma şonê şima yê. Çirey ona ben birayê, yi ma ra von şima duajê ma yê. Yi ma ra von şima duajê ma yê. Rind bonên Tirk û Ereb û Fars ra, sey pindon yi zelqey ma ya, yin guênê ma mijnaya. Sey pindon yi zelqey ma ya, yin guênê ma mijnaya. Xuêrt û kênê ma bî mêr û mêrxas, bî mêr û mêrxas. Yi nî erê, yi pindon fek ra gên as. Yi nî ro nî erê, pindon fek ra gên as. Heton ma weher mevêjir as, ma tim û tim ina dinya di bên sê yo paspas. Ma tim û tim ina dinya di bên sê yo paspas. Ma cîr cîrona, zaf derd girona, selamet û şadetê xwu ona, semêd welat Kurdistona. Selamet û şadetê xwu ona, semêd welat Kurdistona. Selamet û şadetê xwu ona, semêd welat Kurdistona. Semêd welat Kurdistan.